Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Lukas bagi Iban. Batang berita ngalih hari tu. Tuai Pemegai Menua, TYT, Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar datai ngundang bala bedagang di Anjung Usahawan, Limbang ditu kena Hari Minggu. Penatai Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi enggau bini, Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi, urung pukul lapan pagi serimbai program Serumpuk Makai Begulai Enggau Rakyat. Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi dinahka enggau bemacham bansa pemakai menua nya. Sebedau mupuk pulai, iya mega bisi limpang nyain pela pengusung enggau begambar ungkup kenang begulai enggau bala temuai dipebasa enggau bala pedagang di Anjung Usahawan Limbang. Dulu ari nya kena Hari Enam, iya udah ngulu tilawah enggau menghafaz Al-Quran Rengat Sarawak ke-63 diatur di Dewan Suarah Limbang. Sama datai Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi, Sapit Menteri Industri Pemakai, Komuniti enggau Pemansang Wilayah Sarawak Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail, Kaban Kaunsil Negeri, ADUN, Batu Danau, Datuk Paulus Palu Gumbang enggau Wali Kota Limbang, Kaunselor Supian Mohad. Berita nangkan nya, lilih ai ari kandang megeri nuju Sungai Sarawak deka dibagi ke Sungai Salak mutarka penanggul ai bah nyadi. Sapit Menteri Besai Dato Sri Fadillah Yusof madah ai bah suah nyadi kelebih agi maya ai pasang raya diumbaka ujan bangat Enda ngetu ngujungka baras enda ulih dibuka ngambi dililih ke tasik. Pekara nya ku iya udah ngasuh penusah bah tunggal baka ke nyadi di sekeda kandang mengeri Kuching empai lama. Tapi apa yang belum dapat diselesaikan ialah bila berlaku hujan lebat yang berpanjangan bertembung dengan air pasang besar. Bila baras ditutup, air tidak dapat keluar. Itu menyebabkan kawasan-kawasan tertentu melimpah air. Dan apa yang kita lakukan fasa kedua ialah untuk mengalihkan aliran air daripada Sungai Sarawak keluar ke Sungai Salak. Maknanya dipecah dua. Bukan lagi bertumpu di sini tapi akan dialihkan ke tempat lain. Iya bejaku munyi nya lebuh dirandau pemberita pengudah bejadika pengawa nyuaka baucher program Back to School Parlimen Petra Jaya kena Hari Enam. Ngenang silik agi pasal pekara nya, iya ke mega Menteri Idar Kuasa enggau Transformasyen Ai madah, perambu program nya udah diadu nitih rengat ke alai rengat satu udah dipejalai ngaul pengawa ngaga baras endur sungai enggau tasik betemu seraya rengat ke bukai deka dipejalai taun baru. Ada satu tender dalam proses penilaian sekarang ini. Design sedang dilaksanakan oleh JTS Sarawak dan hopefully kalau design tu dah siap, tahun ini dapat ditender dan tahun depan akan dapat bumi. Dulu ari nya, Dato Sri Fadillah ke mega Kaban Parlimen Petra Jaya udah nyuaka baucher enggau kantong sekula ngagai lebih 1000 iku nembiak sekula ari sitak Kaunsil Negeri Dun Tupong, Dun Samariang enggau Dun Satuk. Sama datai Tuai Sekretari Politik Premier Sarawak ke mega Kaban Kaunsil Negeri Adun Tupong Fasruddin Abdul Rahman, Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak Undang-Undang MA 63 enggau Kaul Negeri Perintah Besai ke nyadi Adun Semeriang Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali sereta bala temuai dibebasa ke bukai. Nguing ngagai berita ari Sepauh. Raban indu Bukit Saban dipuji ketegal pengeransing enggau penaluk sida ke seruran nyukung perintah. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Ngembas madah ninting pengawa bepilih diatur, sida nya seruran nyadi terabai ba kimpin enggau nentuka pengundi nyukung chalon perintah. Ko iya, sida udah nyadi tulang belakang perintah Gabungan Parti Sarawak, GPS. Nya alai ko iya, Perintah Sarawak endang berutang budi ngagai sida nya laban ngasaika tanggung pengawa enggau penaluk sida nya chukup besai reti ba pengawa ditegika parti lalu pekara beguna agi mai pemujur ngagai chalon GPS. Kaban Kaunsil Negeri, ADUN, Bukit Saban nya meri jaku puji nya lebih bejadika Hari Indu Bukit Saban ditu kena Hari Enam. Diatur ku iya, orang indu beguna endar kelebih agi ngatur dua agenda besai perintah iya nya meransang penyulut akademi bala nembiak menua pesisir enggau ngulihka penatai pemisi nengah aktiviti ekonomi bekaul. Ari nya tadi ku iya, Perintah Sarawak ngarapka raban indu kitai deka terus bejalaika pangku pengawa sida enggau ati ransing. Dulu ari nya, Kaban Parlimen Betong Doktor Richard Rapu lebuh bejaku madah, raban indu deka terus napi bemacham penguji baka isu bepinang benibu. Tang iya andalka pekara nya deka berubah manah agi ari orang bukai nyau ngeleda enggau nerima penempa sebela dikena ngerumban pengawa negapka raban indu. Udah nya, berita pasal Perintah Sarawak udah ngelanggur bemacham pemansang ngambi dipejalai di sitak Batu Kawah nyengkaum pemansang diguna agama bukai. Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian madah antara pemansang ke udah dilanggur nyengkaum ngaga Jebatan Batu Kawah 2 ke ulih mutarka penanggul jalai sekut sereta projek rumah murah di Kampung Segentuk. Berebak enggau nya ku iya, Gerija Saint Mark Batu Kawah mega diseliti ngena agih belanja ari Unit Pekara Agama Bukai, UNIFOR, sepenyampau 20 juta ringgit ngambi tetangkupka penyampau tubuh raban orang Kristian ke majak nambah. Iya bejaku munyi nya lebuh pengawa nasih tanah nangkir Gerija Saint Mark Rengat 1 ditu kena Hari Enam. Ko Kaban Kaunsil Negeri Adun Batu Kawah madah baru, raban Unifor diatu chakah mantu agama bukai nyeliti enggau ngemanah rumah sembiang sida. Sama datai Tuai Biskop Simon Poh, Uskup Agong Emeritus John Ha, Pegari Unifor enggau Pegari Serakup Gerija Sarawak. Ngenang berita lumba enggau main. Perintah Sarawak ngesan tanggungpengawa nyediaka rampa ke lantang ngenentuka genap atlet ngasaika peneleba besai reti sekumbang Pekit Lumba Malaysia Sukma ke-21 enggau Para Sukma ke-21. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah ari sukung semua raban iya andal ke Sarawak ulih ngatur kekedua pekit nya meri empas positif ngagai pemansang lumba menua. Ku iya, nya pekit pemadu besai kenyau ari Sukma enggau Para Sukma keterubah diatur ba taun 1986. Seperti mana yang kita semua tahu, Sarawak telah pernah mengelola Sukan Sukma dan juga Para Sukma sebanyak dua kali, iaitu pada tahun 1990 dan juga 2016. Usaha mengelola Sukma dan Para Sukma adalah satu amanah dan tanggungjawab yang tinggi yang perlu dipikul bersama oleh semua pihak sama ada daripada pihak tuan rumah, daripada kontingen-kontingen negeri. Begitu juga dengan pihak Kementerian Belia dan Sukan Malaysia, Majlis Sukan Negara, Majlis Olimpik Malaysia dan Majlis Paralimpik Malaysia serta pihak-pihak lain yang memberi kerjasama dan juga nasihat dalam penganjuran kita kali ini. Setinggi-tinggi terima kasih diucapkan kepada semua pihak yang terlibat, termasuk juga pihak-pihak swasta. Iya bejaku munyi nya nengah teks jaku dibacha Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah ke ngarika iya ngelancharka Sukma enggau Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 di Kuching kena Hari Enam. Datuk Patinggi Abang Zohari madah baru, Sukma taun tu deka diatur berengkah ari 17 nyentuk 24 Ogos ila ke deka mekit ke 37 pekit di sembilan bagi menua iya nya di Kuching, Miri, Bintulu, Mukah, Sibu, Betong, Sri Aman, Serian enggau Samarahan. Seraya ungkup Para Sukma ku iya, bisi 10 pekit deka diatur sebulan pengudah Sukma diatur iya nya kena 20 ngagai 29 September di bagi menua Kuching aja. Nya alai iya ngelempaika pengandal besai ngagai bala atlet ngambi ulih nyapai penyulut ngarika negeri diri empu enggau penuh pengeransing. Pengawa nya mega richah enggau pengawa ngelancharka lambang enggau maskot rasmi Sukma ke-21 ke menda pemulai Satria enggau Satrina ke dibalik baru dientudika kiet ngelakuka Sukma Sarawak 2024. Dulu ari nya, Menteri Nembiak enggau Lumba Hannah Yeoh madah, pekit lumba nya patut nyadi chunto nyediaka rampa lumba ke likun bepelasarka Kod Lumba Likun ke dilancharka Opis Menteri Nembiak enggau Lumba KBS kena 15 Mac 2023. Berindik ari nya, iya minta semua serakup lumba ngemasukka elemen lumba likun ba konstitusyen serakup enggau ngemansangka polisi lumba likun diri empu. Melalui persekitaran sukan yang lebih kondusif, ianya akan memberi keyakinan kepada ibu bapa untuk terus memberi galakan kepada anak-anak mereka untuk kekal bersaing secara berterusan. Kod Sukan Selamat juga boleh digunakan sebagai rujukan kepada jawatan kuasa pengelola untuk mengelakkan daripada berlaku perkara-perkara yang tidak diingini. Ku iya ba teks jaku dibacha Tuai Sekretari KBS Doktor K. Nagulendaran. Sama datai dua Sapit Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak, Dato Gerald Rentap Jabu enggau Dato Doktor Ripin Lamat, Sapit Menteri Pemansang Pengelantang Komuniti Sarawak, Dato Muhammad Razi Sitam, Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operasyen Datu Hii Chang Kee enggau bala ke bukai. Berita ke penudi mega agi ngenang berita lumba enggau main. Kaunsil Lumba Sarawak, SSC, agi mantau gaya enggau pejalai pengawa genap serakup ke nganjung atlet bepekit ba Pekit Lumba Malaysia Sukma ke 21 ke deka diatur Ogos tu. Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah pemansang enggau prestasyen atlet deka diperati dulu agi sebedau mantai ke target medal ba lumba 2 taun sekali nya. Sarawak Sports Corporation sentiasa memantau tiap-tiap persatuan sukan dan melihat perkembangan-perkembangan. Kita belum lagi memberi sasaran tertentu, tapi apabila kontingen Sarawak kita sudah the final one, nanti kita baru maklumkan baru. Iya bejaku munyi nya lebuh dirandau pemberita pengudah ngari ke Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ngelancar ke Sukma enggau Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 di Kuching kena hari 6. Ngenang pasal insentif, Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Nyak Madah, perintah deka meri insentif bakal sebedau tu. Seperti sukma-sukma yang lepas kita mesti adakan, tapi kita tidak beri penekanan terlalu tinggi ke terhadap itu. Kita mahu atlet itu bersemangat berjuang untuk menang 1, 2, 3, bukannya untuk duit. Ya. Kita tak melihatnya dari segi perspektif itu. Ya. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban ngalih hari tu begulai ngau aku Debbie. Berita ke silik agi tau dipedak dengan semua laman media UKAS hanya kaum bak portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Ngujung ke Buletin UKAS ngau pengawal ngelancar ke Sukma ngau para Sukma ke-21 Sarawak 2024 dipejadikan Menteri Nembiak Lumba ngau Pemansang Orang Dagang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah di Kuching kena hari 6. UKAS, #SaluranInformasi Rakyat. Of Unity dan juga City of Gastronomy. Jadi saya mohon sekali lagi, nampaknya masih lagi banyak kerusi kosong.